Nih, mumpung gue ngayap ya, gue mau ngebilangin bakal lu kan ya yang nginjem duit tapi lu ngayap baik, tapi kagak mau lu, tapi lu utang kagak mau dibayar. Gue mah cuma mau ngebilangin itu bocah yang lu kasih nginjem duitnya nungguin baik tuh duit. Lah kadang lu ngayap-ayaban bah, ya plesiran bae romannya. Tapi bayar utang mah lu segen. Orang mah nih cicil-cicil gitu utang. Kan jongjon jadi ya lu ayab-ayab ya jadi biasa gitu kagak ada yang ngomongin. Kan lu utang apa ting alundruk, utang banyak banget lu. Nyicil kagak. Malah plesiran bae. Bayar itu dia nungguin duit lu, ntar gila lu ditagih paling galakan lu mah. Kalau ditagih merongos bae. Gini kagak ditagih lu kagak inggeng-inggeng, kagak inget pisan sama utang naranya ge. Ini kali sekarang mah gue videoin kali sekarang lu iya gini kan gue punya utang sama si Anu. Bayar gue besok medah gitu. Terus sama yang pada main judi online baik nih buat karyawan. Ya, gue mah cuma ngebilangin daripada lu duit bakal main judi online baik, mendingan ge lu bakal beli mobil. Duit lu tabungin. Daripada lu main judi online baik lu begawe capek-capek sampai gerah sampai ketunggir-tunggir. Gajian lu bakal main judi online. Sayang-sayang lu kagak. Jadi lu begawe capek-capek kagak bebandaan lu. Udah besok-besok nih lu duit tabungin. Kalau gajian lu duit tabungin terus lu beli mobil sama gua. Gua jadi jualan ini jadinya. Ya, Cik nih Cik, gua ada duit nih 30 juta. Gua pengen DP Avanza. Lah udah lu buruan sini. Lah gua hitungin angsurannya. Lah enak naranya kayak lu. Nih ongkoh nih ya, lu kalau misalnya gajian lu bakal beli mobil mah nih. Lu mau pepergian ge lu kagak hujanan, kagak panasan. Lu kalau ngejemput cewek lu tuh, lu nyohor di sono. Ya, emak sama bapak cewek lu gitu, buset girang banget gini. Set geningan anak gua pacarnya bawa mobil tuh. Lah udah bagus banget itu udah begitu. Daripada main judi online be lu rungkat bae naranya ge lu. Sekalinya menang lu bakal anu manggang. Manggang abis lagi, rungkat cerita lagi. Puyeng lagi, minjem duit peleter, minjem duit yang pinjaman online. Kalau pinjaman online lagi lu, yang puyeng siapa? Keluarga lu juga. Kalau lu punya banda mah kan gitu, begawe beli mobil. Ya, ada banda gitu ya. Bagian lu merih-merih gitu, ada leliatannya pok, Bang. Udah karena itu aplikasi judi online, udah lu hapus aja, tutup dulu. Tabungin duitnya. Bakal beli mobil sama gue. Tetep beli mobil sama gue, lu jangan kemana-mana atuh. Ya, di Anjon Toyota. Gue tungguin. Udah, judi mah jangan suka diterusin bae. Oh, kok kesian anak sama bini lu. Udah, gue mau begitu doang. Udah pernah ngopi belum lu?